Helo, a siwmain. Owen James dyna fi, a dwi'n gweithio yn Menter Dinefor. Hwn yw fy ngais i ni creu picer y man i cystadleuaeth mewnol Menter Dinefor, so neu siwch i fod amdano fi. Fi'n cymryd o ddifri, boes. Ie, ddifri o wir. Dyma'r cynwysion bydd angen arnoch chi. Fflwr plaen, 8 ons. Lad, 2 ons. 2 ons arall o margarine. 1 llwy fwrdd o mel pur Cymraeg. Hanner llwy de o sbeis gymysg. 3 ons o sultanas. 1 wy lleol Cymraeg. 3 ons o siwgr man. A dyna chi'n barod i dechrau cymysgu. Ewch i adio fflwr, lad, margarine, siwgr man a sbeis cymysg mewn i bowle a'i gymysgu mewn i gymysgedd brywsonllyd. Rwch good go arni, a cofio tynnu unrhyw modrwy bant hefyd, fel chi'n gweld yng ngoffiau si. Rwch wy mewn i bowlen neu tin, a chymysgu yn dda. Wedyn, dyma'r magic. Adiwch y mel, 1 llwyed. Adiwch yr wy i'r cymysgedd brywsonllyd ynghynt, a roliwch mewn i does. Tynnwch y toes mas arno i wyneb lan, rwch digon o fflwr ac adiwch y sultanas. Newch yn siŵr bod y sultanas trwyddi i gyd cyn rolio mas efo pin. Ac os mae nhw fans o Friends ar gael, dyma the one where Owen becomes a dad. Ie, joio. Roliwch y does allan, arno i digon o fflwr a torrwch allan siapau, unrhyw fath, efo stensil. Reit de. Fi yma ti joio? Ni cwpl o paratoi, a ni'n mynd i roi nhw nawr ar y grill. Os chi'n digon lwcus i dwyn grill y mam ynghyfraith, ewch amdani. Rwch y picer y man ar y grill am 3.5 munud naill ochr ar 250 grad Celsius. Os da chi ddim gyda grill ffansi fel fi, defnyddiwch pan o drwch a'r tymeredd canolog. Off y grill. Beautiful. Nom nom. Nom nom nom. Fe gyd ti eisiau gwneud nawr, bach o siwgr ar ei dop. A yn gobeithio bydd nhw'n edrych yn lyflu. A fi'n siŵr ych chi gallu newyll job na fi, fel chi'n gallu gweld. A na ni, wedi cwpla coginio. Gobeithio deith rhain mas yn neis nawr ar gewn ni llun ar y plat. O fi, y Maia, Cole, a teulu, dydd Gwl Dewi hapus i chi gyd.